Dus ik trek me wel terug. Het land wordt nu bestuurd door criminelen. En dat is bewezen dat alles kan is. Corruptieschandaal is stapelen. Het bedrijf Cultuur TV is signing in. Cultuur Open Mic, zowel in Suriname als in Nederland. Uw verhaal vertellen, bel of app naar 880-2940 of 06138-38750. Tot dan! Suriname altijd dichtbij, je zat vat toch? In Meati, Srana. Suriname, misa fetigi mama Sranang, was de eer van de vader, vaderland. Suriname is mijn vaderland, yeah. Vaderland, no hoor not loop, tambri binu srefi, una de westranamang. Vaderland, Suriname is je vaderland, yeah. Was sweet konaini ina datra oso paramaribo. Disna presi pe you kan kong di ala datra siki. Den datra fonu ekna dei nanga neti di ala yu datra sorgo. Aprese opo mofoneti ina weekend nanga lat neti. Te anotu hei srefi da we kon nanga u egi siki wagi komitio. Te abon van uru, you kan kara concrete 1 to 4. Datra oso para maribo, you sorbo, na un sorbo. Welkom kijkers bij een nieuwe aflevering van Cultuur TV Open Mic. Welkom in 17e rijkste land van de wereld. We tak pade sande. Una danga baka baka we taken lid pede mande. Us danga Thomas en we tak de Miser Center sani udeta paro commande in meitide. Thomas, welkom baka na Cultuur TV Open Mic. Ja, dankjewel mijn brada. Goedemorgen Suriname. Ik groet aan ieder. Hoe waar je bent, wat voor werk je doet. Ala rokomana komansa empower akondre fu akondre kangro dus we zijn na big up kide ina rokomandi jaso angawa megdema sawa bullshit day angala fa asane bita ja we zijn na big up ook to gide rokomang maar na gide man say boroko oso natuurlijk dat na uitgezonderd is hij to ja na rokoma ja crimineel isabi maar ook to de wetbord crimineel sa we karde politici regering en gelijk de mandat na de echte criminals if you look asan. De mandat na de mansa e furu tak e amana furma ma some of the man okay me no tak broko also of go harons marketi boom ma some of the man is tak angare kira man amana apno e tu hamawanya ente angare kiri sa fali bis makan denki I want tell you for if they put you na nga baby i wan boto da angare kiri na next no def nyang brit me op den duur ta angry kiri om een diep sayo nya ma baby. Uit onderzoek de man konta pasanda dus te angry kiri wa ma go harwas market of ma broko go yung ma oso asan dat be kan voorkom maar tak de man sa Lagos don da petak do seta kondre e furu asan dat no man voorkom dat de man abig ba en tak de man eteki na heb ze gekeerd de man ze gekeerd de man bijaya nga dong
Maar na dofu tu een crimineel voor voeren, want eigenlijk heb je voert die dit maar heb je goed apa junta baka en dan risico vak. Ja, en na de beleidsmaker ik creëer de mandati. Want te wa man voeren die kisamang. Sarana ne du preventief zorg. Sarana ne zorgu tak wan sanipsa. Sarana e wakti te wan sanipsa de regering sampsa de mai wakti te wan sanipsa fos de mai lo make it bari. Maar terwijl if ibe kiswa man takaman furu dat icara man guaboma. De lera man knepo, de lera man prani, de lera man du bawurokot. Tak tamang mampu uit as strafu ama apwan sani fuka verdien man brede tak ama nego baka ina criminaliteit. Dus asan e bigina ede Efa ede fine roko buno wasani ni skino roko bungen dat na probleem voor saranang. Ja, asan saya tak darape meshen baka in de goudvelden bijvoorbeeld aan no aan het idee usap tak o memang elas libi ina system voor de mij suka go to. Luku om asan sabep samari paston bijvoorbeeld. Aan het lange op de man denen baka regeren met kibari even een soort staatsbegrafenis vinden plaats alles. Maar toch na zijn systeem go door. De man komt tegen en de afgelopen day Moesamsa miru furu ina Beneland in de district dat mi waka omdat if you want dry one kondre im sap sana de nutuf desma im sap pedesma de im sap sai quiz desma en broko pondo na nga si palimini na of the district sami de bokent na ngi en mi go waka mindri desma en mi shidesani misref waka gotte da pena bergis ref to go luku fa asanepsa en asan dat de man sa go ber de man dape de man na beginning de man go suku futak de man du geweldig sani maar a probleem fa go to suku na tak no opsi no de in Brokopondo na moro gudu district fusrana Brokopondo na mor ina moro Brokopondo esorgu hesrana in Brokopondo yap alasani tok matok de man desma ina district nap no opsi bumbu skoro no de mino deng milo skoro da Brokopondo Middelbare school no da Brokopondo desma nap opsi de no man prani de man forfel awatra de man uroko go to the multinational uroko go to subdynamiet yagi ala de meti de man por her natuur dape dus alif omstandigheden dape ino man survive dape ina sansa ika survive dape na go to maar toch ete tego suka go to dat de man esentek den sudati na school to pour a foto ja samus bawak a veiligheid fa si de man eroof ina Beneland so de man eroko era isappe de man de man eda aruso bel na de petit de man ego de u commence ego su kwam chinso nya fu nya wandi na baka de man dat de man long e sutap de man nga gong e lon de man e tap televisi o mema ekis mankeri to ano somar na sudati sang abalas te fa kondre pay na nga school to fu train fu cha order and rus de man ero ko infor del fa multinational lo na nga de boy dape e me comme kotis map che ekis mankeri want ago to sa one hall pack e show to one Dyson man no man showing ba in one day so furu stuff and toch de man e go dape da de man lombaka de man effentak de man e suku criminele man ansai do ogri e de dape ano true de man sa e do ogri ina busi na buitenlanders na de brasho moro furu ina busi and de man sabi if ino ko takanga ako minskap fa presi fa yo sap sot problem dape fa yo sap sumana furma drape ino sabi to de man e criminaliser a her bus kondre da de mai sentek sudati skotu fugolon baka de egis ranamang mate de brasyon e roof de man no man kis no of de man masang get leka wan her brasyon kartel de drape no de wante wapen nga sa de boye go asan na wan her brasyon kartel omdat furuma in bigos of kondre jasus refi abbalanga in de go to felt and de may ro komisal nga brasyon dus na fia de man dis de may fena koneksi furoko ente de man eroko en de man isap brasyon no bigi kondre de man dape fara in bapala system moro de srana ma jaso dus amakata kamay roko gutu ja mama danga wa her maxi na wapen tamaro ko jaso amay roof ala de man ina omgeving yeshile kamay roko mama ne roko de onderzoeken dat de man edu dus kutu srana jaso ina kasan sa de man sabite de man shiwan srana mang e fishifa de man kwa itaputo ingo luku mi make omen film mi go pip ina boot peti e shitak de man e geslik na dibri e kwa de man tapu abusi pedesma libi ome yari itek multinational ta konitins apupo
Awes sref de mano mango teki ye luanga bigi gwanga surdati. De surdati ano gide sanda de surdati na gibawa kem fa kondre. De surdati na skoutu musorgu gi ordana ngaros gi alasra namang. Mate wan skoutu ika gwa mos wandi do. Gwa coffee camp wandi dai go accident boy fade skoutu handle na ngaden dape. De may mesandal de may roof de man. De may sud de man. Want if you sutu, wisa look to say you sutu, if you sutu, saya do mo longo kirmes refito ame shile ki kasut mi kiri tok. System dat de may hanteri na kondre jaso. Ni blek poti mano mahnyang. Asan tof gide roko maluko. Ja roko mase roko gi bedrijf de so sanati. Maar ook toe je sana de aangesloten na een bedrijf ja bi hossel. Je ook toe na een hossel maar ja een roko man. En een systeem heb ik gide man nati. Een systeem heb ik gide man omdat Fadem dek wan voorbeeld coffee camp. Megi hala voorbeeld on het go to ek mapodape sa esorga kondre en na de assemble as tempa pa go to sa ek mapodape e dry ko business ma baka. Mari kan fa de u commandrape de mai suku go to. To? Te de man fen wan pti go to. Des ma ina dor pu eser mexani eseri. Ah sal ego amoni e dry ina kominskap esorgu desma sref abit ci say gwa skoro mus bay brede aladi. But the man even money that her door put de her broko pondo luku afo baka weg de may pour green de may pour udu alla sot sensoir material de may roko go to de may show oli alla santa papa si goluka papa si broko no de man no mek afo baka weg gi for del fu akamis kap dape de man mek fu for de greg de mo sanda pe kwa photo a president fa kondre dis regeer want deel van kondre nomo en ama apwan gespecialiseerd doelgroep sa ama ay regeer a kondre gi ama ay luken kleur sinds dat man kon oiti chama gor wan speech na Spaliwini si Paliwini no of the district fusrana oiti shi ama gor wan speech na Marowaina no of the district fusrana ama gwa onikeri kama waina may wakama luku pe Hindustani lainde ama na wan racist amana wan don racist in the afday ja so sama u kondu so madness my panic amana mek broki ifirana halaf yara mana do next it is doti amana man pur so broki amo make it mi da had mi ada na hasana sere family tak it is abroki saran broki jasre fi de mano ba making pos de yagi de man is gwe ama sere fi de want to moy sani ook to usita ama aksi afolok moro ting want akuse saka ama shile kama idu ama potro ko tak akuse saka no de en ama aksi moro ting so to of the follow ama aksi moro ting want if it's done if here ano hesrana ama regeer bitayig ba if it's done for anga afiari to mi de denk president sappe achoni de mi no denk ka president sas dona kondre ja sappe achoni de akseng if you ma interview mo di akseng wat heb je in die 5 jaar in Sipaliwini gedaan? Of wat heb je in die 5 jaar in Brokopondo gedaan? Amang kategi ya misen desko tu go sud de boy dape. Acho ni sikanes. Nama making. Ade operasioneel. De mango do open yang maganga false gesonte. Ma no ja ade operasioneel. Betegi man over Brokopondo na nga Sipaliwini to. Marowaina een deel in aftaki. In de afgelopen demi waka furu dape. Next na de. Metegi akondre regeer wan deel. Afufa akondre jade stuurloos. Maar ato so na da at ina benala da da isa temi tak da mo bawa sa de ma libe kung so bawk pala. Figo luku stul mas island de le krakta wuning nuna bigi bonso de inde oso. Dat so ye cha ontwe ko len ko kondre. Underway wuning gile krakta bigi bonde ina oso. De wan sa NDP regeer be baw afu. In de 5 jaar bigi bon grow in de oso. Mana omdat wan vorige regering bouwen, mek de maar liefde samen. Voor regering of een regering, a ontwikkelen van kondre no mag stagneert door omdat wan om een keer kon in een politiek systeem wisselen. Ano mag stagneert. Te wan vrouw ab tupching, to? Ay sorbu de chifa danga mama. Danga man dat no de mora vrouw te kwantraman. De chifa vrouw mustanyang. Ino mata 5 jaar lang de chifa vrouw na diri de cinte de batok. Pero
Dat na systeem. Ja, maar en met de diep teleurgesteld in ABOP. De verwacht morgen voor ABOP. Toch? Lexan Yuboshi. Lexan, mag je een voorbeeld. A ontwikkeling Fusranang. ABOP nog voor geen moer uit. Tak Brunswijk elom praat money of je hebt want to hier en daar. En dan next, dan lek want druppel tap wan hier te plaat. Fusama esor taka abi. Toch? Ama no do next. Me verwacht moro van man. Toch? Ama na perspektief gi en srefi. Fai kai gi wans ma wan preti nyanda ye filme of da ye naking. No? Iso wan bigi man. Dan no fefi ya ripsa. Mi da banu te da ma o de campagne fu de sa de ma ko lek des ma tak den do in den fefi yari. Fu sai de mek des ma musgi de ma ete fefi yari. Askoro imara we no. Na skoro dat e mek des ma nyang. If the chino nyang fa do go let na skoro. If the china osof tan fa do go let na skoro. If des man ap wan presi futang. A presi pedes mai tang. Tamara yere naf jogi. Tamara yere naf jaikaran. Tamara yere a herkes flak dam. De man is teki. Hi konja na bay in bay grong. Doan sap oten gado saka komprati grong di demandis tak dema wan apso furu tak de seri. Sap tak santo ki gen dokter wan gron rapena sa baku project. Pis gona na pa me kagen fona kagen her sa baku project. Ma asan sami fen kwalag tatak te wan poti wan fen wan kipis grong funyan tapeng. Da ye ko broken, ye ko naken oso broko. Tak luko me hektare da asrana luko omen grong. De vrij dat te was maar bouwen chisani van onderdak gonna ken broko tentak aina yu grong if mi ko anda ma ko leza he a her da men wet san fu de ma men nakpuru ino ma go broko was ma oso pour nen tapu na de sandat de desma insera na jamus ko bokre po lezi tang na de sandat na adro ken sa de tap ding im payuru im luko sana po len ino ma payuru so ino ma baywang grong ina presif tang de sandat na drukken sa de tap you. If you bab grow, iwa prani, iwa kweki, na de sandat na drukken sa de tap you. Na de sandat na de drukken sa wara kere mus pur tap you. Tada may ko laket IMF, kurs Osaka, kurs edisi, inom focus ta pa sandati. In focus ta pa vrijheid fee. Tak ine rust. Yero ko constant gi am money. Mana money ya fanodu. Yap de nyansan fanodu. Yap de sani de for food de san de also onder de standard ya fanodu. De basis goederen ya fanodu. Ano am money. Maar im aba money natuurlijk fukan royal, fukan kizien standard. En fa money no sari da fa offende. De standard na druking. Want akuse saka ma brief me. De prijs in de winkel ne saka. Boy. Ader ta kudoro no de an. De prijs in de winkri ne saka. Ta kurse kreme prijs kren, ta kurse saka. De prijs ne saka, de wacht ta kurs bigi kre ifo baka de prijs bigi kre moro. Controla no de. Controla no de. Kul dip sinta ka up controla over de prijs in de winkri. Mi was absot winkri. Mi go bij Sandra pe want in de buurt nami omgeving Ifram Latour. Prijzen sky high. Is man is er 5 en een systeem. Ik zie salaris die de 3D voor de idee niet. Ik klaar ik ba voor zijn nieuwe movie. We deden in Akino. En tradimi op mijn Facebook meisje Robbie Berenstein. Af de Orukel say gagu. Amana te siki. Volgens mij ama losta chomen baka. Volgens mij losta chomen baka dasan asan trigger ama ines kamaden gili. So rekomandi. If me fena chomen abu. Ramai meki bari ama ucha rekomand kwa strati ama. Mensen, if we yere mi bu uno golas unting. In de afgelopen jaren san seranan tiri de vakbonds leider fusranang ngabotikan next ginawa ding. Ina ka yuru sa de may mek-bayi. At de man feel like sa kaligi. De man wanip chun sa money baka. Da de may longo mek
ko charisma tag don tapuro ka nga desan dat baka teneman ka de magi de mo shot up mon yere san fu de mamoro herra keren periode jaso raker periode ja ino yere next fu de man de man fen de moni de mas don yere san fu kat moro isa pamana de na kondre abe mi jara fenamoni sabe wani to anyang amago sir di fe fiari na assembly relax no the next fu de manati yere moro sref a fak bon sref isam lib giwantrama uforano wan libi anga meskene fet herde no sapsot news media etek 10% fu de ma e chakwa media wan de man e taxen folosan de man e taxan sa de infordel fu mina ngayu usay de mek mim arki so amang Tamara na nga gusto tag doon na freda dade fag bonda tak alaro ko mamusta oso. Mbri de man beluru pram na nga chomen na nga sani. Shimen ba. De boyo nya roti na nga sani chomen. Tanti yang tidak de may gawon loko. Rishma mangri na of them frau sabel ligeri na BFL to. Yere san fu BFL moro. De mana to dumay to ainda lag de lekrak ka eroko 6 tanga CB mude ne fen moni. Desinde 6 tanga CB mude nomnyang. Dade lekrak sa dato abdekati go wakas baka de clown dati. De mana clown, ana de mana batikan nes gunu. De mana chowmen de mga gonya ng aroti, no sabeb do pot bara ng aplauri gide mga uktu. De mga kang Cedric Fan Samson be ka gonya kanda ka kis first tang. Ang tamanat na de moro do mga ina kondre jaso sa meshi. Usap uktu tak wambing ano padeka de maja. Ano de mase wa protest aksi like Pakito, Piki and so Pakito de bisa ke organiser wang bigi protest. Isaba ay gimafiri like nawang alas sa mga sa demabing orti ka bauta. Isabete dahil foto be lang asmas panangasma. Ama de fan plan baga fayushi aktor dati. Yere protest aksi bung mamimi no bogo hor protest aksi. Amdat ti hor wan protest isaba mensanye broko. Balfo a bari sa ego megdape. Isaba mensanye broko. Na o mensanye broko ere te kwan forbel fusi van Februari. Na o me ondernemer i broko. En behalve de ondernemer, je denkt, ay de ondernemer ap moni dus de kafangaslag. Isaba men vrouw sana nyambe roko na de winkri. Tak tauro ko tide am kisamoni tide fukambay sana oso. Dem masabi de roko ma nang roko pade sabi. De sap ufor sa metaki en de isa foto tapu isa omes man of en brede. Dus de man potasan tak ora hero war hokuso for 5 jaar. Na 5 jaar, if you want go in a politik, they make moeite, tag na 5 jaar, des ma ababri binyu, tag den poti, en te verkiezing hori dat ik kan komen binnen. Maar ik denk hier, heel binnenkort moet sluit me aan op de partij. De van plan. Mi de van plan, omdat mi wan uro ko ga kondre, asane brudu mi atite mecheng. Son de ina bribi mes don kreis refitak boy sa, if me fena kansion, gewoon simpel san mi bodu. Niet eens naar money mi bodwing. Agrong, take one voorbeeld. De man is grong, like one, ay, korant balay, de man takasan so mga sandat na number 1 voor a start point voor een libisma. Tina grong ina bong, ina udu, tina grong ina maprani, ina mambaw, ina maraiwagi, ina proimto, tina grong ina mafen go-to, tina grong ina mafen diamant. Tinap growing na mek wagitu panay ta growing alasan mustard if a growing de so furu say de mek ampina pero so way na small de ni ti so million so pur hire ay kondom kodu tak want group sma FN grow effort kafol e seri e yuru ala so stani de may do nga growing tem kwal tem konsdom so if mi fena kans konsdom metaking a her gebi dat me pour fa samenleving. Tak je brokot oso tapsma je ap omen grong e seri je waire in erko wagi. Gewoon je po manting omdat die brada da damen ikiswa e kan dan 14 hectare i euro an pokline ina abinitins 22.000 euro. Mensen mogen 25% betalen.
Dan kunnen ze alvast beginnen te bouwen. Wanneer die mensen die 25, als 1000 mensen 25% van 22.000 euro betaalt, aan mij bouwen bouwmaterialen voor dat project. En alles maar zij bouwen dat bij materiaal nama. Dan man zit 10, 20 of zo bouw, aan mij bouwen snee swingkri. Aan mij goede van heel Libië, op bruggen van die arme mensen. Dus man dat het aan je schuld voor 40 jaar. Want dan moet je verdienen onderwijs. Of like surdati. Of like skotu no sari voor bayagrong. Lastan bayan wagi. Bawa oso. Dus a heel Libië voor des man dat het aan stressvol. En tem kong, a eerste sansa mo luku na grong. Pa grong e prati. Datum actie Forswijk. Sab Abob doen in een piste sa de man draai grondbeleid, jongen. Ik heb je al gezegd, Abob heeft niets betekend voor Suriname in die afgelopen jaren. Maar Afasha drape, Biggie? Is groot, omdat ze zijn niet gegaan om het te regelen. Ze zijn gegaan om te nemen. Om hun deel te nemen. En daarom is Chan boos. Maar met elkaar boos. Die nota nego next en dan doe die nota next ook toe. Als je voor 1,5 miljoen sa aan de minister van Teki, zij dan nog de stukken dat guapi. Die dat de stukken guapi, zij je refatori. In een Pan American deal. Als je voor 1,5 miljoen. Gewoon je met kwam bouwen aan de jama si voor 1,5 miljoen. Je man praat money onderling top. Wel met die chanti de inoma doe die nota next inoma doe hè. En we zijn nog draai next to the next inoma doe angeng. Sago onderzoek als je voor 1,5 miljoen sa de minister van Teki. Dat team doe. En gelijk je nou show je. Want in de chat pisten jaso. Amandis nou doen next year. Niet eens dat hij al haal op moro. We lukken de straat. Dat is er van nou doen. Lukken van pressie busi. Lukken dadelijk na wayo abif wayanga orufu lukken pressie bibide. Of pem go stem. Laat me de man sani de man doan openen voor een looppad in een ding districten ergens. Een looppad jere, maar daarmee denk ik van dat boy. If you look at from tak des corruption rep na one low pat serefi kona hier beram bus de tinga wakata pastrate en dat heb sa in om en birti maar de man look set des tot sanat in de plan dat is serefi no de man is if the man was the belangrijkste sa mos doen na kondre to if the man ook is beginning the man no do en na beginning na tak if you do asan dis gides man disi da ook klaar ding. Ja toch? Dan lijkt het jou is een andere keer aan dagu toch? Maar ik even potong portie nyanga dagu datja. Ade mijarik baai go na hok. Precies zo. Je no de. Afvoorzitter voor Abob. Je aan mij long, my praat money. Aan mij zorg om hem go to. Brada dat na you. Dat je giwans ma wasani. Abung. Maar dan dat in het ja ontwikkeling kom. Dan dat in je pas ma saya jamoni ook toe. Want tidak tiga ama longwa wen krita mara ma moni fanuru bakam pau fene na yeli bilang ayo tanya ma moni. Come on. Afisi en ontbreek. Je gama fisi mai ne gama ukuto. Tiga senu wan Brunswick no ma sorgo en heel Libi. Want behoefte van Libis ma bigi. In jasma khali kan het mek instref kan roko. Mijn nasile kan mij doen dat hij. Nee. Enige, de alle de investeren zijn aan mijn plek na voor aan kan met more money. Nooit aan dat op plek van investeren dat IA. Mek des maar die kan verdienen money voor de kan onderhouden schrijf. Mek kan consort BP adwing. Mek de man consort met soort ontwikkeling. Kade de man voet op zich is more voor Fos de man die squara geren to. Minanga et gar sampi de boom, mga may bel. Mga may chat soms. Misap be principe mkawakago mitama. Fos de man di squara geren mi aksama one sport field, one football field kama mi aksama ifram. No me shitak de mau bau tremban na liri dorop. Nangasani. De bigi grow sa de ma elong bukuna ifram bakasi fuku da forwakte nape. De man na papiraf de ne kulisa buku de grow nape na papiraf de ete. De man na papiraf de ma de ma bigi for kafol. Sai de me et fasan pinete yidi no da me kacha kasan dat. Me kapot wan den grow nape frame me kan me kon football veld 5 jaar lang.
Sane broeder mi ati, daarom met ik ben diep teleurgesteld in de ABOP. Wist de man no bedu, want to sani, maar de man be kan doen bepaalde sani. Payatak dape, Ifram na kinderrijke buurt. Be kan make na mensen van, wist, you know, make ala to see, maar je make one see, tak te de chik mo passport in a fire song. Tak de waka vrij. Ano de, kan go lukwis refi. Verre. Maar dan zei je dan, want de campagne begint horiba, je hebt MPS op het veld, je hebt VHP op het veld, dan zie je de president van mij bij boos in die keer drapen, ja, maar haal uit die ABOP, je hebt ABOP na te razen. Zei je? Zo, no de missie, MPS snoepen, 3,5 jaar lang de mas snoepen mee. De man yang, die jari bla bla bla. No de matak do trekot. Saide di sitakasan nego bu saide go sluitan. Wala betre de mabetan telekara her period og bayare. Want fu MPS dat usabi. MPS na of de moro uru partai fu saranang. Di de man de bunso. Indete okay mi no tak de man du want to bunsani de ma set want to furo munanga moni tak ay moni ko solle ka kombu. Di de man de du en bum. Saide me ka fondere no seti. Want if je tak iben boom en altijd in een boom partij, dan zou je met afforderen, want NPS na partij sabi al 40 plus titel in een verleden. Zou je met afforderen, zou je met de mano herschrijf a grondwet. Want toen zat ik na een koloniale grondwet we Euroko Godoro. A grondwet fusrana no schrijf door Surinamers. Daarom mek je als een moeilijk juso. Zou je met de mano herschrijving. De bij de zij de met je veel gebouwen also je zet af van daar en vivo zit ook. Ja. Ino bigi haris tong da ino na sani profiel. Da MPS e complei mooi weer no fado zetten en fado zetten. Mino denki ere. No de ai ino gesmas na mishita kan go dape fu drea san helemaal na mi. Ja. Dan as het partij NDP. Boy. Mes don denki beb. Mes don denki beb. En dat was me gewoon een partij meluku, a achtergrond fi, meluku a gedrag voor desma in een partij. Meluku, sang idu ina verleden historie, fa ucha usrefi, ala desan dat meluku, en mino magoro ko na dictator. En die beb na op een onbevlekt verleden. Olibisma no de tak, angasma saya libi, na emek fotugi, angasma saya libi na yang kistrobi. Dus one libisma no de onbevlekt. Maar het minst bevlekte partij. Dus nu gaan we give me kracht in bed. En nu gaan we give me kracht in bed. Tak mo go kar duizend ma of kar hesrana. Fuko stem die wan trama of go stem die wan man. Lek bijvoorbeeld Bordeaux. Amai ligeri herde me kibari itemi partij kwa maktimo saka oli. Tede mango stem de ma stem die Brunswijk. Brunswijk ne vorige moer uit de is dan of en tak je kies hartaanval, je stress, migraine naki. Nee, ik ga mijn krachten niet zo gaan geven aan een partij. Laat die mensen voor mij stemmen. Mi konta pa lees desma stem die if mino doe san desma kan karmine. En mino denk au konsovara ook toe. Want te ika ipot wan trama, i big up wan trama man goes don dape. Dan you nap zeggenschap moro. Amai du sama wani. May du sawani. Yusref amay nakpotadoro. Baka fifiari baka da amay kari kon baka. Ama bifano do figo dry desma ede baka en temago gimi karakter na parte ano na nga bodulen dati. Me gona nga de idee sami abitak eno forandar bapala sanina kondre me kalibigo moro shuti. Mo talibi negoso. Isa ko may relasi bro ko inde to sotay. Isa ko may wenkri tapu inde to sotay. Isa om een vijand creëren in de tussentijd, dan door dat aan nego. Om een geldschieter kon goedu. Om een geldschieter kon goedu. En na daarom meki, je ziet dat a samenleving. Nomang lobby makandra, want dat sang. Je luku, omdat bivrouw na gayadin. Dat bivrouw kies 1 hectare grond. Je ziet aprani om een tomati. Nangasani ay seri. Dahil naman nakuha backup lang nga ng 5x5. Kasi yun, libis mafasi yung lukutak sa ano, takyo jarusu. Mano kang
Trawanyan na yun manyang. Fire firi. Takti yu mante. Aksichan. Fire firi takawiki mante da manyang da may dringi. May tak libi shuti da tramano manyang mante. Oy tama go ang gato burti go si pe ang rekir. Pe fefi may prati wan top ramen. Sondro eksi. Oy tama si desan dati. Am datama era here. So one deal fa follow. And that na moro furu de masay gesing. And up to into sa demandat srefitu. Ama era here. One piece no mo de free na kring famang. If you know de na lane fuchan inenyang. Zie. Ik denk, als Tori Fara zegt me, ik denk dat ik aan het Libina kondre, ik denk dat ik aan echt zijn. Ja man, racisme de, en unam dule kara asan no de, asan de sref onderling srefi, tussen de blakke man srefi, yap, racisme de tussen stadniger na bosniger, eto, Aukaners. Aukaners dape onderling ook toe. Bijvoorbeeld aluku nanga wantras tambaka asande onderling. En aan enige san pour racisme in a samenleving dat takta libego shuti. Tasane shuti alas may forget tak amandat na wan kulimang of amandat na wan yang panisi. Tasane shuti so tasane shuti masolanga stress ko. Daya siya bigi luku Isu luku sa lang mas may stress to dahil bigi luku sana de sansa emeka stress. Ay bigi suku sumana for or soccer suma dua sandi suma make me kontanso. And anaf den tag na wan kuli of sang. Blakama onderling uktu. Arases mode en ay nakafasi fa asan ka camp moto asosotay go bungi alasma. Alasma I feel happy. Maar zou je like de man doen in de afgelopen jaren voor mij goed denk like wanser na man like als je me luku yu dam tak ayaw wanser na man sabi to mino luku ras mino luku di sanga dati sa je like de man do anati forming je like asanti kong apka de man do asan dati sa de man do moro de man for deal omdat if you luku ba pala ministeri te wan abop mangos don dape amane potwa wan kuli wis wan kuli ma da wan precisa be kan do aro ko bu amano poteng amago lukutak mangas madis na wan kleur mempotas ma en adat na for deal hate if wan kuli bijvoorbeeld fe happy amano tek wan black amang of wan panisi of wan ingi fuko potap bapala ministry of potap wan post wis wan black amang da wan precisa be ka do aro ko ano tekeng au tek wan sma wisas masang egese namanda oro ko opoten dape en na desanda tigba final ball of fee happy if you besita fee happy pot so sobla ka minister final ball of abop fishitak abop pot so yang panisi ingi na akuli minister final ball of demo final ball shitak wana si forming ano bekasor ano tak eyebrow sweat na de man fito ma de mano do next full forum sarana ko anasi de man moro de man wuro ko fu for deal and de man saptak ti prati desma no ma unite ima play fi moro bu wan tano go bu jay kasor ano tak na man fi dapat me kasan no go bu na man endes may fetanga des refi isap say klar mi en asan say stormy tangano na tak ala parte wan play brom chijari dat is sormi bafanta we denki in kleuranga ras ete a moment sa I focus etap me kasan sor wan brom chijari me kasor divers. Want de mensen maar uitnodigen met praten of met potwan bigit santap nieuws van tak. Hierbij is iedereen uitgenodigd om een VIP-vergadering bij te wonen of iedereen is uitgenodigd om een ABA-vergadering bij te wonen. Damina focus met op soort kleurs maar ook kom. Misa bonbon tak voor die partij dus zodat automatisch desma de atraras of vieren aangetrokken tot mijn partij. Mina forceer voor haar smaak kom van tak no. Poding black amadrape, poding yang panisi so, poding ingi drape. Tek wan voorbeeld na kesi presi fuja so. Dama kons no samandu. Tama yere wan dis daman dir, daman dape. Number stay. Tama yere de muslim up one face, daman dape. Tama yere winti pri, daman dapangan pangi. Tama yere Kristen na haleluya amen. May God sumayu.
Ya garota ke verandering ala den so smadape. Im de use refi. If mi na wan bus kondre boy, mi ta wan bus kondre boy. Tak mi lop alasma, dat na wan feit. Mataf mi ko gears alasman, ano mang. And dape baya shita ka manis na wan lemang. Amay du sanif kabrip tak, mangay na wang, luka manis na Muslim. Ay ka na Muslim tide, tatamaray de Hindu, tatamaray de bonumang. Kantok nit. Fadu kontak kan le kamafu kon dichtbij samen leven, jongen. Amana wan kes amana wan karapamaker. Amana wan clown. Amay tak furu soms amay forgiti de san samay takis refi. So furu amay li. Amay tak furu sudanan tak amas ref ne follow tak san samay tak ja ano de halbar ano roko. Soms bapalas may na kami skap refi. E feel like war kala kau duasani. Mamanga mi krim forstang. De san samay tak mau du inde chat dija. Mi sabe basen senta kamano do ke mur. If amana man pour doti. If amana man bawan lopat in ifram gides korop kisay wakadape. Fama bawan brokif sa sonot idek chinay launo no finansira broki. Dama saptak bena wantu muino de moro. Plus desnisi etreka wek extra na China istak abalang telefoon dape ko way na kuno ma exporter fursan go dape mora economy food dape o dropping. Mas nisi lain na benalat no de. Snisi lain na benalat na snisi na handalar. Snisi ego pe money de. Snisi na pre bisi no shitak de mawet weti so er. Ondanks sa criminaliteit. Fa de mawet asnisi nya mabusi moro mangaya. Meshi de man tok mi wakay na busi pa money de asnisi dape. Ente man shita ka money dape na so de may hargwa baka uktu. Lo shi no want to slay po gwa Guyana, want to da France ma. De gwe want to bon for wen krita po ina kondre. Kondre fu ne dry. Want to sandi ina kondre to. If fish tag de sandat ne wakato, saptaka kondre da dede. Underways. Volgens gezondheid. Onveiligheid. De sandat ne waka. A kondre fi dede. Smano mangoleri. Smano de veilig ina kondre. Smano manyang, smano no de gezond ina kondre. Dus a kondre dede. A volgens gezondheid klaar, totaal. Chino ogwe dede bigisma ogwe dede alasos manes mau siki. Dus mano de gezond, de naam vrijheid, de goeie collect mira. A volgens gezondheid klaar, totaal. Onder a ministerie. Totaal kalpolsref no de. Na laatste maand die wa motiva wantrouwen intact de man vervangen man. Ik denk dat dan hoeven ze maar ja zijn. Mi daarom met ego de man sa ekaru fugo strati fugo protester nanga de sanda de mandat na muni de go suku usdon rostok e funya men foyari langa. Sa de want to muja uno dede. Salanga roko. De roko manfmi. Salanga roko. O haleng en data fi fiari doro da unom dule kudong. Unom dule kune shimi. Sai ko braitu. Shimi. En mek wan allemaal keer, draai. Draai bakagi abab gewoon. Draai bakagi VHP. Draai bakagi NDP. Dus maar, tak wansani. Moro furu, stadnigers, hoor NDP bakag goto. Golu komef den, say time prasijari. Maar NDP prati om 1000 hectare in de afgelopen 10 jaar sa de madu. Maar want hoefde de imprasijari ete. Want hoefde het aan tap grond sa de onzeker ete. Dai horde man bakaggo. Luko men Hindustani e hor VHP bakaggo. De loyal stem gaman sa gersi. Ala den business de my claim. Den abgro. Dan den tak ala kuli abgro. Apreseta. Son kuli lek mangay ja. Elo su kwa presifuka na kwa bakap lang afutang. Daim tan loyal namang. Imluku sumakan yepiu. Imluku sumakan cara oplosen kung. Inam golu ka fama muy o fama lilag. Want temetak bapalasan na media na want to smile lukumitak ay luka man luku fabaw, luka man kleur, yo man ken kasani, assistim bruya. E fina bridini srefita kyo ken kasani, fa was ma ko bridini. Dus
Taten doro, verkiezen jullie doro, desma om doelek den shi, desma sa wan yep ding. Dan no de badesma moet strijden schrijven voor een stem op basis van kleur en ras. En op basis van sman poeder oru man dat mi konju, mi kon presenter mi schrijf gidesma. En mi denk mo gi mi kracht in a beb. Mek desma luku op tap mi, mek desma stem tap mi no. Mek mi kies 45+ zetel no. Dat was je tak tamara man ten te sribi wiki. Dala mai lafu. Rida waram adrukken gue. Ine hati edemoro if skoro de of skoro no de. Ayo vrouw ne hati edemoro van paya oso te muntapu. Of van bay wan jari. Of van bay wan wagi. Want de wagi is na $300 na $200 de sera buitenland. Na minara keren to. Je ene so voor money na haven. Da autohandelare ene so voor money baka na desma. Maar toch ete, ina madrai akondri. Dus de man is, if de man euro kan verstang, de kiezers ook. De man denkt dat na money, voor money odra akondri, dat de lasi. Serana na money probleem, serana ap wan management probleem, serana ap wan manang wan wil van odu fukan duansani, serana ap alasani insija. Maar je moet willen zijn. Ja man. Kijkers, dit is bij de meneer Thomas. Dat kwam mooi pistori taparo commande EDC. En naar Real Tori. Dat is aan les van de Sande. Dat baka baka. Dit was Cultuur TV Open Mic met de heer Thomas Maes. Tot de volgende keer. Dag Holland, ik wil daar komen, want ik pinaar hier als een raad. Wambari Teana, wogo luku na Cultuur TV. Tam sabaka gang, we Canada pe wang, ja. Tijd voor het nieuws, go look op je nieuws. Cultuur Nyusu, pas de vastrat is refbuntu. Unde baniu, sadef arkina nieuw. Cultuur Nyusu, pas de vastrat is refbuntu. Suriname zo een hele clan, maar go dep die hele kwan. Weshi, alas my sari, alas my bari, ma efu bondru gwawang. Tak wesre kama masranang, beno wan soma, no abif kwari, no abif sari. Yeah, baya kriol ya fans of shini, isha idol in distance of enemies. Dambotaki on the right place, different colors, one stage. Go go go, be alo be grow, be we la fu want I get stuck I go. Be korosi na ngale take blow. Yeah, be horde gia pina follow, be descapudi esi ja no wolo. Be te dry de ne juki anga dollar, when I go follow. Cultuur TV, be anyu sunele. Cultuur TV, privilege. Cultuur TV, be anyu sunele. Cultuur TV, privilege. We go diki diki, unegwa so so smanen sa bigi bigi, no. We go aksa for luck if the loba boleit. We go arka problema voor de sma in de week. En we libi sweetie, so lang als aan pay you de we swing committee, ja. Druk tapaling, make ons stelling op prijs. Sterker kan wel, want united zijn wij. We kunnen gemeenschap, we doen roko, maar daarna een gereedschap. En we geven almighty thanks en prijstak. Tak in de wiki, nou weer dat eerste leesblad.
We zijn beleefd, schat. Statistieken schrijf je overweeg dat. Ja, had je eens steken in je keelgat. Piet Quadoro, mis schat, wat je weet dat. Culturo TV, de años unele. Culturo TV, prividence. Culturo TV, de años unele. Culturo TV, prividence. Ratang saisa, alas my bari. Culturo.com na anyo suwechari. No fake, no joke, ja anyo su prespari. E fu bondru kwa wanda mine kau dau shwari. Ja anyo su nesari, wai begin te wan klari. Subscribe and share, make defense fi arki. Ja weli buno prati, u ape nei parki. We de tapas strati, kakwang ay kragi. U de borai dwen. Aksa volk vijf wangen de stijging. Je voelt vergelijking. Hoe babo wijsdwing. Dat hoe kan verwijsding. Bona beleiding. A probleem van volk na de stijging. Dat bek wet aan mij. Dat volk voelt het aan ijsding. Want hoe beweer ik kom af voor de koties scheiding. En ook goed op de ving. Tijd voor iets nieuws. Stoluk op je nieuws. Culturo nyunsu, paste fa stratis respuntu. Ude baniu, sadef arkina niu. Culturo nyunsu, paste fa stratis